Ирткен 2023 чылның кічіг футболны школазар проекттің чиңісчілері, Асхыс аймаандағы Полтах аалының хызыҷахтары, пу чылда Нижний Новгород ӱзінҷі хати пол килділер. «Пис самурай» солалығ кічіг футбол ойынҷыларына пӱӱл сыйыхтығ ӱзінҷі орынға сығып алар ӱлӱс тӱсті. Тӱгенҷі хатығ ойында 12 ӧменең тоғыр утхан алтыннаң аарлығ чидігдеңер истегі тренер Юрий Аюшин паза аның ӱгренҷілері піснең ӱлестілер. Пу марығларда кӧрзе, хайди надо, хайди палаларды ӱгредерге. Ниме, ойынны тударға. Тударға. Посты тударға. Артых ниме итпеске. Удур-тӧдір кӧрерге. Ну, пір команда чіли, ниме, так и так, тихо ойнапчалар олар, пір кізі чіли. Ну, ол хыстар мына уже ӧс пардылар, пазағы чылға хай піреелер парбас, школа тоосчалар, я. Школа тоосчалар, но ачырғастығ парирлар, но. Асхыс аймаандағы Полтах аалдағы спорт залы хаҷан даа пос турбинча. Кічіг футболның пӱӱнгі кӱнде 30 азыра пала айғасча. Марығларға тимненіс неделяда тӧрт-пис хати иртче. Тынағ кӱні позырахта ла. Чидіглер пар. Аймах паза аал синіндегі устағҷылар хаҷан даа удур парчалар тіп, алғызын читірче тренер. Хаҷан даа алдыбысха турыпча Елена Ивановна, Абрек Васильевич турыпча, но Евгений Юрьевич чӱгӱрче, прайзы чӱгӱрчелер. Но ізенчелер, что ниме дее, ниме дее чахсы ниме ағылыбыс. Аның ӱчӱн оларға улуғ алғыс, но. Амелий Гринчук ӧменең иң чахсы арачылағҷызы, капитан полған, пӱӱл школа тоосча, кічіг футболның алтынҷы чылы айғасча. Пик хылыхтығ ойынҷы хыс халғанҷы чидігдеңер піди ӱлесті. Финалда піс ӱзінҷі место алып алғабыс. Піс ойнабыс Мурманский областьтың ады. И Ут полғабыс. Ут полғабыс. Ну, мин 11 класста, и минің экзаменнерім, мин так, ну, чоғыл андағ цель футболды продолжать. Но для себя ойнаймын. Наина Какаякова футбол ӧмезінең иң ӱр айғасчатханнарның пірсі. Футболға ол хада тӧреен пиҷезін Людмиланы кӧріп тартыл парыбысхан. Людмила ӧменең иң чахсы халых хадағҷызы полча полза, Наина туңмазы чапчаң, чахсы ойын ӱчӱн пӱӱл ӱзінҷі хати таныхталған. Футболнаң айғасчам 8 чыл. Паза кӧп марығларда полғам и чиңістер кӧп полған. Мағаа спорт кӱс пирче. Иди чӧрзе, кізінің сағыстары алысча. Айселина Боргоякова, тоғызынҷы класстың ӱгренҷізі, футболға 8 чыл чӧрче, ӧменең иң чахсы ойын кірісчізі. Ирткен чылдағы марығларға чазы читпеен ӱчӱн парбаан. Пӱӱл Нижний Новгородтағы марығларда ағаа ікінҷі хати аралазарға килісті. Пазағы чылда мин ойним позымның тиңнерінең хада. Ну, Юрий Ильич пісті махтаан, хаҷан піс проиграли полуфинал, ол пісті поддерживал, настраивал на чиңіске. Россияда аларға ӱзінҷі орын, ол сидік паза улуғ чидік. Прай тоғыс чӱректең парча. Син хынминчазың ол нимеге, син хаҷан даа тоғынмассың иди хайди. Сабын даа полбассың, палалар ла ирелепсібізің. А мында хыстарды кӧр, прай томнандыхтар, кибізік, футбольный форманы толдыра, оларның мячик толдыра, прай нимелер пар. Ойнап. Олар мячик салып пир, мячиктең хатап чӧрлер. Тиксі Россия синіндегі марығларда аралазып, истегі хызыҷахтар устарын таптап, хылыхтарын пиктепчелер. Иди Асхыс аймааның Чоғархы Асхыстағы, Апчанайдағы паза истегі ӱс школаның ӱгренҷілері, ӱгретчі-тренерлері кічіг футболны чуртасха киріп, тиксі хазна пос чирін сабландырчалар. Елена Мамышева, Алексей Бурнаков, хабарларға.